Muli bwanji ya Malawi konse kumene muli nthawi ino ya kumadzulo. Lero pa 9 mwezi wa Disemba mchaka cha 2024. Inetu ndangobwera ndi kankhani kena kake. Osaleso kankhani koma pali ka video kena kake kamene panalankhulidwa ndi munthu wam'mayi wa chipani cha DPP. Pamene Professor Arthur Peter wa Mutharika amayendera anthu ndikuwamemeza ncholinga choti apite akalembetse mu mzinda uja wa Mangochi. Abale ndi alongo, munthu wam'mayiyu analankhula ndipo anapereka funso yochepa kwambiri ndikuwafunsa anthu. Mafunso lomweronso inafunsidwanso mulilongwe, suliso kutali koma kuchipinda. Nene kuti kuchipinda munkhokwe komwe amanyadira waini yakeko kuti kunoko nde kunkhokwe kwenikweni kwachewa komanso kwa chipani cha Malawi Congress Party. Abale ndi alongo, ineyo ndifuna ndikusiyireni video iyi muionere, mumve zimene zikulankhulidwa mkatemo. Ndiyeno mukamaliza kuonera ndifuna comment yanu mundiuze inuyo kuti ndi mmene mukuoneramu MCP ili mbava galaundi pa kapena ayi fuka pa ground patentha ndipo pakuchita kuwawasa zomwe zikuchitikazi. Tiyembekezere kuti 50 plus ija chipani chimodzi, sindingatchule dzina kuti chipani chiti, koma chipani chimodzi chikhoza kuzasesa. Ndi mmene zikuonekeramu. Tamverani isi. Tingalule tisangalule. Kusate sikisi tingalule tisangalule. Mavenda tilipo pano. Amene timende wapaso upita mtauni eti. Bwanji kwa mara chakwera sita zuyenda. Katundu dailo mangula ndidwa ukuyeti. Chakwera watithandiza sana tithandize. Atati waye. Tiuzane zona pano eti. Mavenda tilugona njala bomo la Congress. Sichoncho. Tikaone katundu asita kulanda eti. Kanga ngongole chakutaya nifi mwalandira inu. Apita waye. Amati musika jakatatu mwaja. Kapena tulugona njala. Tugona chidezi sichoncho. Apita waye. Wamala Congress mwaliona. Enani mudala mwana mwaziwana nkhaza zake. Nyimbo iwe imbe kumuimvetsa imwe. Ina sinchula muchola nokapita waye. Mujama nene kuti chimanga inu mwachipesa chiliko kuno. Kunoda kuti nkulilongo akuti nasanu ndino Congress nzona. Nenani akuti kuno nkwawo kwa Chakwera nzona. Wati imwe mwasunga voti wati mkovotera Chakwera imwe. Chala mwamba. Ngati mwalembetsa chikwanje chaka mchimani. Chaka chamawa Chakwera atani. Ufulu utani. Ubwelereso. Apita waye. Tumbala chimanga tulikula 50,000 ati. Yufula shuja 70 kwaje sipano 600. Shuka mtango wake nchia. Nanga federeza mwagula imu. Chakwera mata kupasani federeza kupasani. Ndaba ni chifunga chavotera Chakwera hapa. Apita waye. Ndalama zawa izalupa ngira dasi kusivoku. Zikabwera kuno mutani. Kama voti muta. Musungira ndani. Adadi twaonera kupeji house uya kuti adadi chaka chamawa abwerese pa mpando chala mwamba. Tichotse Chakwera pano. Tichotse pa mpando Chakwera. Watizuza mwakwanira. Takona njala mwakwanira. Apita waye. Chakwera. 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 Chakwera.
pomwe tiufunira Peter Mutharika pachisanu papita apa ndalama yako asha yagwaso 25% yata ikungwa ogwa every fortnight ndalama ija venda akashoka pano kuti akaone kubwera kwa njovu bwa chifukwa 2020 ija mavenda timathamangeti pano mpanga tagonera shota shoka singa mwayone mene achitika gemu ali bwanji mkulingo ataenda naye chala mwamba apita waye president wa dziko lino amene atijesa mmavuto nda Profesa Arthur Peter Mutharika apita waye tikabweraso pano ukatsindika bwinobwino yeti osabetsa voti sungirani Profesa Arthur Peter Mutharika zikwamwe malingana ni nthawi chala mwamba cha blenda cha ndakhala ndikunena inu Amalawi koma mwina simmakhulupirira. Ndakhala ndikukuwuzani ndikukuchenjezani kunena kuti 2024 muona zinthu Amalawi zimene simunazione, ndipo tikamayandikira kuzisankho muona andale akufika saizi yokatunga mazi pamutu, muona andale akupereka ndalama zodabwisa, aja ankakuzuzani aja ankakutengani ngati ndinu zisiru aja muzakhala ofunika. Lero mwaziona ndalama tuzikutuluka, ndipo ochenjera aja ndalama, opusa sangaje, koma zonsezi akupanga ndi cholinga kuti mukawapase voti ina. Kutereko ankaona ngati 5 years ndi 10 years. Anthu amanena kunena kuti nkhobwe si nyemba, ngolo mumpoto muja mukayikamo nyemba ndi nkhobwe zimasiyana. Ankaona ngati 5 years ndi 10 years. 5 years ndi 5 years si 10 years, ndipo imakhala osakhala 5, imakhala 4 years. Lero tu abwana kumpanda za avuta, ankaona ngati nyengo izikhalabe choncho. Lero chiseko chawapana paka kufika saizi yoitana mafumu alilongwe onse, Central Region yonse, mafumu kukazaza ku State House, kufika saizi yogwada pansi. Kwathu kotu kumulanje tikanena kuti munthu wagwada pansi ndiye kuti amapereka ndalama kapena iyayi amapereka zina ndi zina. Koma kugwada kugwada pansi kwa maondo, kuagwadira mafumu, atapita ku nyumba kwake kuja kumachedwa ku State House Kamuzu Palace, kukagwada pansi president akulira akuapempha mafumu aku Central Region kunena kuti chonde ine ndine mwana wanu, ndithandizeni m'mizimu ndikaenda anthu ango nditukwana. Ena akunena kuti salembesa chifukwa sanalandire nawo ndalama. Ndiyamba ulendo oyenda m'malimana, ndiyamba kukupasani ndalama ama 5,000 kuti muziwapasa anthu olembesawo, komanso inu muzilandira ma 15,000. Chonde ndipo ndikukukonzerani ka package kanu kuti enanu ndikugulireni magali moto, enanu ndikupaseni ndikumangireni zinyumba, enanu ndikupaseni makobiri apamwamwa. Atagwada pansi president umangoziwa kuti kumalawi ndikoopsa. Kutereko chiseko chamupana kufunafuna kuti asankhidwenso kachiwiri president Chakwera amene waononga ziko ili la Malawi. Ndipo mafumu inu aku Central Region ochenjera tikuonanidi kuti ndinu ochenjera kapena ofoira, chifukwa andale ndi anthu opsa, andale ndi anthu opusisa. Nthawi yonseyi zaka zonseyi sanakuyitaneponi kupita ku State House. Lero mwakoma chani? Anzeru mukuyenera mudye ndalamazo, koma simunga mukakamize munthu kukavota chimene iye asakuchifuna. Mafiri mutu akupanga okwanira. Tikunena pano madera ena olembesa akuauza anthu kunena kuti mmene mwafika pano pitani center yakuti mukalembese.